Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Arif billah Qutbud Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi sairi sholihin fid dharaini amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iku fasal wa yambaghi lan sayukjo apa ayakuna yen ta ana iku laka kaduwe sira wirdun apa wirid min qiraatil ilmi saking maca ilmu an-nafi'i kang manfaat. Wa huwa utawi al-ilmu an-nafi' allazi kung ilmu yazidu kang nambahi apa allazi fi ma'rifatika ing dalem ma'rifat sira bidzatillahi kelawan zate Allah wa sifatihi lan sifat-sifate Allah wa af'alihi lan biro-biro penggaweane Allah wa alaihi lan biro-biro nikmate Allah wa ta'rifu lan ngerti sapa sira bihi kelawan allazi ma ing perkara amara kang perintah sinten Allah ka ing sira bihi kelawan ma min ta'atihi saking taat maring Allah wa nahala nyegah sinten Allah ka ing sira an maksiyatihi saking maksiat maring Allah wa yurisu lan marisi apa allazi ka ing sira zuhdan ing zuhud fit dunya ing dalem dunya wa raghbatan lan demen fil akhirati ing dalem akhirat wa yubsiru lan meruhake apa allazi ka ing sira bi ayubi nafsika kelawan pira-pira aib awak sira wa afati amalika lan pira-pira kang rusak ngamal-ngamal sira wa maka yidi aduwika lan pira-pira tipu daya musuh sira. Niku ngilmu sing manfaat, ngilmu sing nambahi ma'rifate maring Gusti Allah, ma'rifate maring sifat-sifate Gusti Allah, tindak lampahe Gusti Allah, nikmat-nikmate Gusti Allah. Ilmu sing ndadekno kita weruh perintahe Gusti Allah, kita weruh larangane Gusti Allah. Ilmu sing ndadekake kita tambah zuhud ning donya, seneng akhirat, ora seneng dunya. Ngilmu sing membuat kita tahu kekurangan kita, hal-hal yang bisa menghancurkan amal-amal kita, dan tipu daya musuh kita yaitu setan. Ilmu yang bisa membuat kita tahu semua itu namanya ilmu yang bermanfaat. Intinya ilmu sing manfaat itu ilmu sing ndadekno wong iku tambah seneng akhirat, terus tidak seneng karo dunya. Wa hadzal ilmu tawi kilang ilmu iku sabitun iku tetep fil kitab ing dalam Quran was sunnati lan hadis wa kutubil a'immati lan kitab-kitab para ulama. Faqad jamalan teman-teman ngumpulna hu ing hadzal ilm sinten al-Imamu al-Ghazali, Imam al-Ghazali fi kutubihi dalam kitab-kitabe al-Imam al-Ghazali al-Azimatil Qadri kang agung nilaine, al-Kabiratil Khatori kang gede pengaruhe, indaman ing dalem mungguwe wong lahu kang iku kadu iman basiratun utawi pemahaman fiddin dalam agama. Orang yang paham agama
bisa mengetahui bahwa kitab-kitab karya Al-Ghazali itu memiliki pengaruh yang besar, memiliki nilai yang agung, yang mengandung ilmu-ilmu yang bermanfaat, ilmu-ilmu yang disarikan dari Al-Quran dan hadis. Warusukhun ya. Warusukhun lan tumancep fil ilmi dalam ilmu, wa kamalun lan sempurna fil yakin dalam yakin. Fawadib mongko biasakno sapa sira ala mutalaatiha ing atase mempelajari Kutubul Ghazali. Ingkanat lamun ono iku laka kadu sira himmatun apa perhatian atau cita-cita tinggi fi sulukit thoriq ing dalem menempuh jalan menuju Allah. Waragbatun lan demen fil wusul ing dalem tumeka ila maratibit tahqiq maring pira-pira tingkatan hakikat. Waqadin faradat lan teman-teman menonjol ya. Waqadin faradat lan teman-teman menonjol al-kutub apa pira-pira kitab Al-Ghazaliyatu kang bangsa Ghazali, yakni kitab-kitab karya Al-Ghazali menonjol min baini kutubil muhaqqiqin saking antarane pira-pira kitabe ulama ahli tahqiq. Di antara kitab-kitab karya ulama ahli tahqiq, kitabnya Imam Al-Ghazali menonjol minas sufiyati saking kaum sufi bil jami kelawan ngumpulna wa tahriri lan nyempurnakno wa husulit taksir lan hasile labet fi zaman dalam zaman al-qasir kang cendek, memiliki pengaruh yang besar ya dalam waktu yang singkat. Wa alaika lan tapono sira bil iksar kelawan ngeke-ngekeno min qiraati kutubil hadisi saking maca kitab-kitab hadis wa tafsiri lan tafsir. Kitab-kitab tentang hadis dan tafsir juga harus sering dibaca. Wa min mutalaati kutubil qaum lan saking mutalaah kitab-kitab ulama amatan kelawan umum. Secara umum seorang santri ya harus rajin membaca kitab, mempelajari kitab yang di dalamnya terdapat ilmu-ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah, ilmu sing nambahno seneng ning akhirat, ilmu sing ndadekno ora seneng donya, ilmu sing bisa memperlihatkan kekurangan-kekurangan kita ya. Terus hal-hal yang bisa merusak amal baik kita. Terus tipuan-tipuan setan. Bisa mengetahui itu semua. Itu ilmu sing diarani ilmu manfaat. Kata beliau itu banyak ditemukan dalam karya-karya Imam Al-Ghazali ya. Banyak sekali karya beliau, ada Minhajul Abidin, ada Bidayatul Hidayah ya. Yang paling besar ya Ihya Ulumuddin. Jadi kalau kata ulama-ulama itu, kalau kita ngaji Al-Ghazali itu kan ada urutannya. Kalau kita masih pemula ya Bidayatul Hidayah. Kalau sudah tengah-tengah itu Minhajul Abidin kalau nggak salah ya, Minhajul Abidin. Terus nanti kalau sudah berada di puncak ya Ihya Ulumuddin. Ada urutannya gitu. Selain kitab Al-Ghazali ya, yang sudah terbukti banyak pengaruhnya, diwaca itu benar-benar bisa mempengaruhi gitu ya, mempengaruhi kebaikannya. Dan itu terbukti banyak orang yang sudah membuktikan pengaruh besar karya Al-Ghazali. Sering saya sampaikan Salahuddin Al-Ayyubi atau siapa itu ya, itu kan bisa
berhasil menaklukkan banyak kota-kota, perang, bisa mengobarkan semangat jihad pasukan, itu berkah mutolaah kitab Ihya. Jadi walaupun beliau mungkin nggak pernah ketemu Al-Ghazali, tapi sinten iki Salahuddin Al-Ayyubi kalau nggak salah ya, seingat saya itu rajin mempelajari kitab Ihya, rajin membaca kitab Ihya, sehingga beliau termotivasi setelah membaca kitab Ihya ini semakin semakin berkobar ya jiwa kesatriannya, jiwa jihad fisabilillah, golek ridhone Gusti Allah untuk menegakkan agama Allah, bukan untuk dunia ya. Dan itu menjadi awal daripada kemenangan perang yang dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi. Selain itu juga membaca kitab-kitab hadis ya, kitab-kitab tafsir, kitab-kitab karya para ulama secara umum. Fa inna dzalika karena saat temen mengkono iksar min qiraati kutubil hadis wa tafsir ila akhirih iku fathun pembuka amun kang umum, wasulukun lan suluk ngambah dalan tamun kang sempurna. Suluk tegese ngambah dalan menuju Allah, fathun yakni napa niku dibuka atine gitu ya. Kama qala kaya oleh ngendika sinten ba'dul arifin, sebagian ahli ma'rifat. Walakin yang bagi tetapine sayukjo laka kadu sira apa antah tariza yento njogo sapa sira jogo min mutola'ati ma sangking mempelajari perkara yastamilu kang mengku apa ma min rasailihim saking pira-pira kitabe al-qaum mengku alal umur ing atase pira-pira perkara al-ghamidati kang jelimet wal haqaiqi lan pira-pira hakikat al-mujarradati kang mligi. Tapi yang namanya orang baca kitab ya harus selektif ya. Hati-hati jangan sampai membaca kitab yang salah gitu. Kitab yang di dalamnya terdapat pembahasan-pembahasan yang kalau sampai salah paham itu bahaya. Jangan sampai. Sebaiknya dihindari. Wa hadhil asya utawi ikilah pira-pira perkara iku tujadu ditemu apa hadhil asya fi aksari muallafati Syekh Muhammad Ibni Arabi ing dalem akeh-akeh karangan-karangane Syekh Muhammad Ibni Arabi. Banyak ditemukan di kitab-kitab karangan Syekh Muhammad Ibni Arabi. Makanya hati-hati kalau kita nemu kitab karya Muhammad Ibni Arabi, kita harus hati-hati. Jangan serta-merta langsung dibaca dipahami. Bukan berarti apa yang disampaikan oleh Syekh Ibnu Arabi itu salah, bukan berarti seperti itu. Tapi takutnya kita salah paham kalau kita baca tanpa guru ya. Karena memang pembahasannya itu rumit gitu ya. Kalau salah repot. Wa fi syai'in lan dalam suci-suci min rasailil Imam Al-Ghazali sanging pira-pira kitabe Imam Al-Ghazali. Contohnya Al-Mi'raj, kaya Al-Mi'raj nama kitab, wal Matnun Bih dan Matnun Bih. Nama-nama kitab ini. Jadi walaupun tadi Al-Habib Abdullah ibn Al-Haddad menyarankan kita untuk membaca karya-karya Al-Ghazali ya, tapi beliau juga memperingatkan ya, ada beberapa karya Al-Ghazali juga yang agak tidak direkomendasikan untuk dibaca karena terdapat tadi ya
al-umur al-ghamidah, hal-hal yang jelimet, yang kalau salah paham itu bisa bahaya. Beberapa ya, nggak semuanya. Kalau Syekh Muhammad Ibn Arabi itu malah kebanyakan karangannya jelimet-jelimet. Waktu zakaran teman-teman nutur sinten Syekh Zarruq, Syekh Zarruq nama Syekh ya. Fi Ta'sisil Qawaid ing dalam kitab Ta'sisil Qawaid, beliau menyebutkan qaidatan ing kaidah fit tahdzir ing dalam meden-medeni ing dalam memperingatkan minal kutub saking biro-biro kitab alati kang tajri kang berlaku apa alati halal majro kelawan ikilah alur, kitab-kitab yang alurnya sama dengan kitab-kitab di atas yang disebutkan. Faraji mongko napa jenenge Faraji mongko baliyo sapa sira ha ing kaidah insyita lamun karep sapa sira. Bali yani silahkan cek sendiri kalau ingin ya. Beliau menukil ya, Al Habib Abdullah menukil bahwasanya Syekh Zarruq di dalam kitab Ta'sisul Qawaid menyebutkan kaidah di dalam memperingatkan kitab-kitab yang alurnya seperti ini, yakni alurnya itu membingungkan sehingga sebaiknya tidak dibaca karena takut salah paham. Silakan cek sendiri kalau mau gitu. Farajiha in syi'ta. Walam yadhkur lan ora nyebut sinten Syekh Zarruq fi jumlatiha yang dalam daftare kutub alati tajri hadzal majra. Ora nutur muallafat Syekh Abdul Karim Al-Kailani ing karangan-karangane Syekh Abdul Karim Al-Kailani. Ya nahu krono sak temene Syekh Abdul Karim Al-Kailani kemutaakhir iku datang akhir. Wa muallafatuhu utawi pira-pira karangane Syekh Abdul Karim Al-Kailani min andi akhirnya saking sandingi akhire muallafat iku mimma termasuk kitab yang bagi kang sayukjo al-ihtirazu apa menjaga diri anha saking mak isaron krono mengedepankan lisalamati maring selamat. Sebaiknya kita berhati-hati, bila perlu kita nggak perlu membaca ya, bila perlu kita nggak baca ya, nggak punya kitabnya, nggak perlu punya lah supaya selamat. Takutnya kalau kita maksa baca dan ternyata pemahamannya salah, repot. Kan ada beberapa kitab yang kalau salah paham bisa bahaya. Ada kitab yang kalau salah paham ya nggak terlalu bahaya, nggak masalah. Fa'in kolam mengucap al-qailu sapa wong kang ngucap ngene. La ba'sa ora masalah. Alaya ing atas ingsun fi mutalaatil kutub ing dalem mempelajari biro-biro kitab hadhihi yo iki. Kang iki ya. Gak masalah saya mempelajari kitab-kitab ini. Liani karena satu ingsun iku akhudu mengambil sapa ingsun ma ing perkara afhamu kang faham sapa ingsun hu ing ma. Saya ambil apa yang saya faham wa usallimu lan nyerahno sapa ingsun ma ing perkara la afhamu kang ora faham sapa ingsun hu ing ma tak serahno. Likoilihi kaduwe wong kang ngucapno ma. Gak apa-apa. Kalau ada orang bilang gini, gak apa-apa saya baca kitab-kitabnya Muhammad Ibn Al-Arabi, baca kitab-kitabnya Abdul Karim Al-Kailani tadi ya, baca kitab-kitabnya Al-Ghazali yang seperti Al-Mi'raj dan Matnun Bih. Gak apa-apa saya baca kitab-kitab ini. Yang paham saya ambil, yang gak paham ya udah saya gak paham, itu aja. Saya serahkan kepada pengarangnya. Gila mongko diucapno lahu kadue qail apa ngene. Qad ansofta teman-teman adil sapa sira. Wananu utawi kita iku innama nakhsha ang bestine khawatir sapa kita alaika ing atase sira
mimma saking perkara tafhamu kang faham sapa sira ing ma antafhama yen to faham sapa sira ing ma ala ghairi wajhihi ing atase sakliyane wajhi ma fatadilla mongko sasar sapa sira an sawa isabil saking dalan kang lurus. Yang ya benar ya, perkataan seperti tadi benar. Saya mempelajari kitab-kitab ini, yang paham saya ambil, yang nggak paham ya udah saya bilang saja nggak paham, saya serahkan kepada pengarangnya. Benar perkataan seperti itu. Tapi yang dikhawatirkan oleh Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad adalah kalau pembaca itu memahami dan pemahamannya tidak sesuai dengan yang dikehendaki oleh musonef, nah, maka bisa menjadi sesat, ya kan? Karena pembahasannya itu rumit, memang pembahasannya itu berada di tempat-tempat yang rawan gitu ya. Kama koyo perkara wako akang tumibo apa zalika mengkono-mengkono ma ya, atau kama wako koyo oleh tumibo apa zalika mengkono-mengkono ala ghairi wajhi, pemahaman tidak sesuai dengan pemahaman yang benar. Li aqwamin katwe biro-biro orang akafu kang tekun sapa aqwam ala mutolaati hadhil kutub ing atase mempelajari kilah kitab-kitab. Fasoru mongko dadi sapa aqwam dadi iku fi zandaqo ing dalem zindik wa ilhad dan ateis. Wa qalu lan padha napa jenenge niku mengatakan sopo aqwam bil ittihad bil hulul ya, kelawan inkarnasi yaitu menganggap bahwa Allah itu bersemayam pada makhluknya, wal ittihad dan ittihad. Fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mengko ana haul daya napa jenenge ninggal maksiat wala kuwata lan ora kekuatan nglakoni taat illa billah kejaba kelawan pitulungi Allah al ali kang maha luhur al azim kang maha agung. Jadi ada beberapa kitab dan kitab itu benar ya. Kitab itu benar, tapi kalau sampai salah paham ini bisa fatal. Beberapa orang yang mempelajari kitab-kitab yang modelnya seperti ini, itu beberapa sudah menjadi zindik, menjadi ateis, nggak mengakui adanya Tuhan, sesat lah ya, meyakini bahwa Allah itu bersemayam pada makhluknya, Allah itu menyatu dengan makhluknya. Itu kan pemahaman yang salah, ya kan? Pemahaman yang salah bahwa Allah sebagaimana yang kita kenal ya dalam akidah yang kita pelajari itu kan maujudun qadimun baqi mukhaliful lil khalqi bil itlaqi laisa kamitslihi syai'un, tidak sama dengan makhluknya. Allah itu tidak butuh tempat. Allah itu penuh dengan kesempurnaan ya, tidak ada kekurangannya sama sekali. Lah orang kalau baca kitab yang semacam ini itu ditakutkan salah paham dan kesalahannya itu fatal. Bisa menjadi zindik, bisa menjadi ilhad, ateis ya. Bisa beranggapan bahwa Allah itu berinkarnasi, bersemayam pada makhluknya, ittihad manunggaling kawula Gusti gitu ya. Jadi beberapa kitab memang harus dihindari. Demi apa? Demi keselamatan kita. Jadi walaupun tadi disampaikan di awal bahwa kita harus sering mempelajari kitab-kitab karya Al-Ghazali, membaca kitab-kitab hadis, kitab tafsir, kitab para ulama secara umum, tapi ada beberapa kitab yang sebaiknya kita hindari demi keselamatan kita sendiri. Takutnya kalau kita baca
apalagi nggak ada gurunya ya, nggak ada yang membimbing, takutnya nanti salah paham dan kesalahannya bisa fatal. Karena pembahasannya memang berada di ruang-ruang yang yang apa? Yang berat ya, pembahasan yang berat tentang ketuhanan, tentang sifat-sifat Allah yang berat-berat gitulah ya. Kalau sampai salah paham repot. Bun. Faslun utawi iku fasal, wayam bagi lan sayukjo apa yakuna yen ta ana iku laka katu sira wirudun apa wirid. Ming zikrillah saking zikir Allah Ta'ala tahudu kang batesi sapa sira hu ing wirid biwakten kelawan waktu au tahsuru tawa batesi sapa sira hu ing wirid bi adadin kelawan bilangan, bisa dibatasi dengan berapa lama atau berapa kali gitu ya. Wahina idin andal nalikane iki tahsuruhu bi adat fala ba'sa mongko ora popo, ora ono bahaya iku maujud, yani enggak masalah, enggak apa-apa. Disubhati kelawan nganggo tasbih lidobtil adat untuk menghitung bilangan. Bahkan di dalam hadis saya ingat saya ada salah satu istri Nabi itu pakai biji kurma ya, biji kurma atau pakai kerikil itu untuk menghitung zikirannya. Terus ketahuan sama Nabi, itu untuk apa ya? Untuk ini menghitung zikiran. Dan Nabi tidak mempermasalahkan, jadi nggak masalah pakai tasbih, nggak bid'ah lah ya. Walam lan ngertiya sapa sira anna zikra ing satemene zikir iku ruknut thoriq, pilar jalan menuju Allah. Wa miftahut tahqiq dan kunci tahqiq, kunci mencapai hakikat. Wasilahul muridin dan niku silah napa niku? Ya Allah lali. Silah pedang ya. Pedangnya para murid. Wa mansyurul wilayah dan mansyurul wilayah. Mansyurul wilayah maknane napa? Tanda-tanda atau apa ya? Pengumuman. Wa mansyurul wilayah dan pengumuman kewalian. Atau tanda-tanda kewalian. Tabaleni wa alam lan ngertiya sapa sira anna zikra ing satemene zikir iku ruknut thoriq, iku pilar jalan menuju Allah. Miftahut tahqiq dan kunci mencapai hakikat. Wasilahul muridin dan pedang ya. Pedang itu apa? Pedangnya para murid. Murid itu yakni orang-orang yang salaka thariqul akhirah, orang yang menapaki jalan menuju akhirat, jalan menuju ridha Allah, murid. Waman syurul wilayah dan pengumuman kewalian, yakni mungkin penyebab orang bisa menjadi waliullah gitu ya. Kama qala kaya oleh ngendika sinten Ba'dul Arifin, sebagian ahli ma'rifat. Waqat qala lan teman-teman ngendika sinten Allah Ta'ala, ngendikane fazkuruni azkurkum. Fazkuru mongko zikira sapa sira kabeh ni ing ingsun. Azkuru mongko zikir sapa ingsun kum ing sira kabeh. Fazkuru mongko zikir ya, ilinga sapa sira kabeh ni ing ingsun. Azkur mongko iling sapa ingsun kum ing sira kabeh. Wa qala lan ngendika sinten Allah Ta'ala, fazkuru mongko ilinga sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah, kiaman hale ngadeg-ngadeg, wa qu'udan lan hale lungguh-lungguh, dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk ya. Wa ala junubikum lan ing atase
lambung-lambung sira kabeh dalam keadaan senang, dalam keadaan susah, dalam keadaan berada di atas, dalam keadaan berada di bawah. Ya, jangan sampai tidak ingat kepada Allah. Ini diperintahno zikir ning Gusti Allah dalam segala keadaan. Jangan pas napa jenenge susah eling Gusti Allah, pas seneng lali Gusti Allah. Wa qala ngendika sinten Allah taala ngendikane ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa allazina uzkuru ilinga sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah zikron kelawan iling kasiron kang napa jenenge niku kang akeh, sering ingat Allah, sering menyebut Allah ya, menyebut dengan hatinya ya, dengan lidahnya ya, supaya enggak lupa diri ya. Kalau orang lupa sama Allah itu akhirnya lupa diri, merasa hebat sendiri, merasa orang lain itu berada di bawahnya semua ya, merasa bisa amal kebaikannya itu ya karena dia yang melakukan, lupa diri akhirnya. Waqala lan ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane yaqulu ngendika sinten Allah taala ana utawi ingsun iku inda dzanni abdi ing dalem mungguwe penyanane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Wana hale utawi ingsun iku mahu ing dalem sartane abdi hina yazkuru ing dalem nalikane zikir sapa abdi ni ingsun. Fa ing zakara moko lamun zikir sapa abdi ni ingsun fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne abdi zakartu mongko nut ya zikir nutur iling sapa ingsun hu ing abdi fi nafsi ing dalem zat ingsun. Wa ing zakara lamun zikir sapa abdi ni ingsun dia ingat Allah, dia menyebut Allah fi malain ing dalem kelompok. Zakartu mongko nutur sapa ingsun hu ing abdi fi malain ing dalem kelompok khairin kang luwih apik minhu tinimbang malain sing pertama. Wa qala ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam yaqulu ngendika sinten Allah taala ana jali sumang zakaroni ana utawi ingsun iku jali suman iku kanca lungguhe wong zakaro kang napa jenenge niku iling sapa man ingsun. Ya maksudnya ya gak terus Gusti Allah ngancani lungguh kaya menungso ya ora ya, yang jelas laisa kamitslihi syai'un. Hadis-hadis yang semacam ini atau ayat-ayat yang semacam ini maknanya yang tidak seperti dohirnya, tidak berarti terus Allah menempat kayak menungso ya, enggak ya, karena jelas laisa kamitslihi syai'un, Allah tidak seperti apa yang dipikirkan manusia, Allah tidak seperti makhluk. Jadi kalau ada hadis seperti ini ya maknanya adalah rahmat Allah menyertai kita, ridho Allah menyertai kita, terus pertolongan Allah menyertai kita gitu ya. Yakni hadis-hadis ini sedang menjelaskan betapa besarnya zikir. Orang yang berzikir itu betapa sangat diperhatikan oleh Allah, dibanggakan oleh Allah di hadapan para malaikat. Nama kita disebutkan oleh guru kita, umpama guru kita menyebutkan nama kita disebutkan di hadapan tamu-tamu agung beliau, kita seneng ya kan. Apalagi ini nama kita disebut Allah di hadapan para malaikat. Jeneng kita umpama disebut presiden ya, presiden menyebutkan ini loh anak ini hebat ya, disebutkan bukan menjelek-jelekkan, tapi disebutkan karena bangga ya di hadapan para menteri-menterinya, presiden, orang-orang hebat umpama, atau kiai menyebutkan nama muridnya di hadapan para kiai-kiai yang lain, para santri-santri senior yang hebat-hebat ya, para ustadz-ustadz sepuh, guru-guru sepuh, para masyayikh. Ada satu santri yang namanya disebutkan, itu menjadi suatu kebanggaan tersendiri. Apalagi ini yang menyebutkan Allah di hadapan para malaikat, kelompok yang jelas lebih baik daripada kelompok yang ada di dunia gitu ya. Wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam. Nabi ngendika, "Ala unabi
ala unabi ana ta ora nyeritani sapa ingsun kum ing sira kabeh bi khairi a'malikum kelawan sebagus-baguse ngamal-ngamal sira kabeh wa azkaha lan luwe bersih amal inda malikikum ing dalem mungguwe raja sira kabeh yaiku Gusti Allah wa arfa'iha lan luweh luhur-luhure amal fi darajatikum ing dalem derajat-derajat sira kabeh wa khairin lan luwih apik lakum kadue sira kabeh min infaqi dzahab tinimbang infak emas wal warik lan perak wa min antal kaulan saking yen to ketemu sapa sira kabeh aduakum ing musuh sira kabeh fatat ribu mongko nuli nebas sapa sira kabeh akna kohum ing leher-leher aduakum wayat ribu lan ya nebas sapa adu wakum makna kokum ing leher-leher sira kabeh perang tegese ya lebih baik daripada infak emas perak lebih baik daripada berperang sampai terbunuh sampai syahid ya ada amal yang lebih baik dari itu semua qalu padha matur sinten sahabat balanggih kala ngendika sinten Kanjeng Nabi zikrullah yaiku zikir maring Gusti Allah iling Gusti Allah ya karena semua kebaikan itu didasari zikrullah melakukan amal kebaikan yang didasari zikrullah jadi zikrullah merupakan dasar segala amal kebaikan sholat aja kan napa tujuannya untuk mengingat Allah waqimis sholata li zikri ya kan diperintahkan sholat untuk zikri mengingat Allah dan sholat afdalul napa jenenge amal ya termasuk afdalul amal ya sholat dan sholat ada zikrullah di situ wali zikri lan iku kadue zikir samaratun utawi pira-pira napa jenenge buah wanata ijulan pira-pira hasil ya jidu kang nemu ha ing samarat wanata ij sapa men wong wa dhaba ingkang biasana sapa man alaihi ngatasi zikir memiliki buah-buah ya yang didapatkan oleh orang yang istiqomah berzikir biwasfil adab kelawan sifat adab wal hudur lan hudur enggak hanya zikru bil lisan enggak hanya mulutnya saja yang zikir tapi sampai ke dalam hati ya zikirnya tidak berhenti di mulut tapi turun ke hati juga dengan tata cara yang beretika adab yang baik aqalluhu utawi sidik-sidik samarot minimal orang kalau zikir dengan baik ya dengan khusyuk dengan adab yang benar ayyajida iku yen nemu sapa man fi nafsihi dalam atine man minal halawati saking manis waladzati lan nikmat ma ing perkara yastahkiru kang ngremehno sapa man fi jambihi dalam sandingi ma ngremehno kulama ing saben-saben barang ya arifu kang ngerti sapa man hu ing ma bayani ma minal ladzati sang pira-pira kenikmatan ad-dunyawiyati kang bangsa dunya minimal orang yang zikir dengan cara yang benar dengan adab yang baik tidak hanya di mulut tapi sampai turun ke hati minimal orang yang zikir seperti ini mendapatkan rasa apa jenenge nikmat mendapatkan rasa manis yang dengan rasa tersebut yang telah ia dapatkan menganggap kenikmatan dunia itu nggak ada apa-apanya sehingga ya tidak ada keterkaitan ketergantungan dengan dunia dunia gitu ya di tangan saja nggak masuk ke dalam hati bukan berarti nggak boleh punya banyak dunia bisa jadi punya banyak dunia kaya raya tapi ya itu hanya di hati tidak berat untuk diinfakkan untuk dibelanjakan dalam hal-hal kebaikan ya
selama itu kebaikan, selama itu apalagi kewajiban, akan ya ringan-ringan saja untuk dikeluarkan. Minimal seperti itu. Minimal dia nggak apa ya, nggak tamak dengan dunia. Dunia kroso remeh, ya. Dunia kroso apa? Kroso remeh. Nggak kedunian, nggak moto duiten gitu. Minimal wong sing zikir tenanan, carane bener, adabi apik, tekan hati, ora ning mulut saja, itu bisa merasakan manisnya zikir. Itu menganggap dunia itu biasa-biasa saja, remeh-remeh saja ya. Ndelok wong sugih biasa, ora sugih cah, pengen sugih. Ya biasa-biasa saja gitu ya. Minimal seperti itu. Wa alahu tawil luhur-luhure samarot. Maksimal yang didapatkan oleh orang yang berzikir dengan baik dan benar. Ayyafna iku yen to fana sapa wong man tadi bil mazkur kelawan Gusti Allah kang diiling. Wis ilinge Gusti Allah tok. Wah iki wali-wali tingkatan paling tinggi ini ya. Ani zakiri saking wong kang zikir, wa amalan saking wong siwahu kang saliyane al mazkur. Ya ilinge Gusti Allah tok, gak iling sapa-sapa ya. Wah ini tingkatan paling tinggi ini wallahu alam ini ya. Kita hanya bisa membaca ya, membayangkan kaya apa sembuh. Wong kita zikir kita masih di mulut saja, enggak belum sampai ke hati. Tapi wong zikir di mulut saja itu sudah bagus ya. Sudah bagus lah. Ya orang harus bertahap. Jangan baru tobat ya, baru mulai belajar zikir langsung wah saya harus mendapatkan tingkatan yang paling tinggi ya, itu nggak tahu diri namanya. Orang harus tahu posisinya lah. Kita masih pemula, kita masih awam ya. Yes, yang penting kita usaha zikir sambil belajar, sambil memahami, meresapi maknanya ya. Ya. Semoga-moga diterima pangeran gitu ya. Sedikit demi sedikit seperti itu. Waman utai sapane wong kaada iku lamun lungguh sapa man ala taharatin ing atase suci, barang siapa duduk dalam keadaan suci, fil khalwatin dalam sendirian, mustaqbilal kiblati hale menghadap kiblat, sakinal atraf hale tenang piro-piro pucuke, tenang, tidak goyang-goyang, pucuk maksudnya sikil, tangan gitu ya, kepala tenang. Mutriqrosi hale menundukkan kepala. Summa dzakara nuli zikir sapa man Allah ing Gusti Allah biqalbin kelawan ati hadirin kang hadir, dengan hati yang ingat, yang fokus. Tidak hanya berhenti di mulut tapi masuk ke dalam hati, turun ke dalam hati. Duduk dalam keadaan suci sendirian, tidak ada orang yang tahu, menghadap kiblat, tenang, kepalanya menunduk, mengingat Allah, menyebut Allah dengan hati yang khusyuk, yang hadir. Ro'a mongko ningali sapa man fi qalbihi ing dalam ati man li zikri krana zikir, ningali asaron ing labet zahiron kang pretelo. Pasti ada asar, ada bekas ya. Bekas yang nampak. Itu karo wong sing gak tau zikir. Fa indama mongko lamun langgeng sapa man ala dzalika yang ngatasi mengkono zikir, kalau dia istiqomah melakukan hal tersebut, asyraqat mongko mencorong alaihi ngatasi man apa anwarul qurbi, piro-piro cahaya dekat dengan Allah, wang kasyafat lan terbuka lahu kadiman asrarul ghaibi apa piro-piro rahasia gaib. Wa afdalu dzikri utawi utama-utamane zikir yang paling utama maiku zikir kana ka ana apa ma ana iku bil qalbi kelawan ati wal lisanin lan lisan.
lidahnya membaca subhanallah ya, hatinya mensucikan Allah, lidahnya alhamdulillah, hatinya ingat nikmat-nikmat Allah, lidahnya astaghfirullah, hatinya meminta ampun kepada Allah ya, lidahnya Allahu Akbar, hatinya merasa Allah yang maha besar, kita semua kecil ya, kita nggak ada apa-apanya, kita ini ya bukan orang yang penting ya. Jadi lidahnya berzikir, hatinya juga berzikir. Itu zikir yang paling utama. Wa zikrul qalbi, utawi zikir hati, iku yakuna yen to ana sapa wong hadiron iku hadir fihi dalam wa zikrul qalbi, utawi zikir ati iku ayakuna yen to ana sapa wong hadiron iku hadir fihi dalam wong apa makna zikri, maknane zikir, atau fihi dalam qalb ya, apa makna zikri, maknane zikir, alladzi kang yajri kang lumaku apa alladzi ala lisan ing atase lisan. Zikrul qalbi itu maksudnya apa? Apa yang dibaca itu diresapi di dalam hati. Katakdis, kaya takdis, mensucikan Allah, tauhid dan tauhid, mentauhidkan Allah ya. Inda tasbih, ketika membaca tasbih, wa tahlil, dan membaca tahlil, ketika kita subhanallah, mulutnya subhanallah, hatinya mensucikan Allah. Allah maha sempurna, Allah tidak ada kekurangannya, Allah maha segala-galanya ya. Ketika la ilaha illallah, mulutnya membaca la ilaha illallah, artinya tauhid, mentauhidkan Allah. Allah maha satu, tidak ada yang menyekutui Allah gitu ya. Wallahu ta'ala utawi sing paling utama li zakiri kaduwe wong kang zikir, minal israr saking pelan ya, saking apa jenenge, israr saking rahasia, alon-alon, pelan-pelan, lirih ya, lirih, wal jahri lan banter, apa jenenge, seru, minal israr saking israr ya, lirih, wal jahri lan seru, bizi wal dzikir, wal qiraati lan maca Quran, sing paling utama mana? Iku al aslahu, sing paling maslahat, minhuma saking al israr wal jahr li qalbihi kadue atine zakir. Jadi kalau ada pertanyaan, sebaiknya zikir atau baca Quran itu suaranya keras atau pelan? Ya beda orang beda jawaban ya, tergantung mana yang lebih maslahat. Kalau dia lebih maslahat, kalau dia baca keras ternyata lebih khusyuk dan pastikan tidak mengganggu orang lain ya maka keras lebih baik. Tapi kalau membaca pelan-pelan ternyata lebih khusyuk, lebih mengena ya berarti itu lebih baik. Jadi tidak ada ketentuan secara pasti mana yang lebih utama antara israr dan jahar ya, tergantung mana yang lebih maslahat. Intinya endi sing luwih maslahat. Nek luwih khusuk banter ya berarti banter luwih apik, luwih khusuk lirih berarti lirih iku luwih apik, tergantung wonge gitu. Wah, kula nek wiritan atau maca Quran kok lirih marai ngantuk, ya wis berarti sing banter, sing seru gitu ya. Nek seru ganggu wong ya aja seru-seru gitu. Ya harus menyesuaikan keadaan, menyesuaikan kondisi, ya, menyesuaikan diri. Saya ini lebih baik israr atau jahar. Nah, itu ya. Itu kalau dzikir sendiri, kalau dzikir bareng-bareng ya udah ikut bareng-bareng. Pun. Wa dzikru tawi dzikir huwal wirdu iku wirid.
Ad-daim kang langgeng, al-mustamir kang terus. Fajtahid mongko nemenono sira alla yazala ing yen to ora gingsir lisanuka apa lisan sira radban iku basah minhu saking zikir fi kulli halin ing dalam setiap kondisi. Ila fi waqti wirdin kecuali ing dalam waktu wirid la yumkinu kang ora mungkin al jam'u mengumpulno bainahu ing dalam antarane zikir bainahu ing dalam antarane wirid wa bainaz zikri lan ing dalam antarane zikir kal qiraati kaya maca Quran wa tafakkuri lan angan-angan. Selalu zikir ya. Jangan sampai ada waktu yang kosong. Wah, ini apa ajaran para wali ya. Masya Allah. Kecuali waktu-waktu yang memang ya tidak bisa ya. Waktu kita maca Quran, waktu kita ngaji ya. Wayahe ngaji malah zikiran ya seneni wong, seneni gurune. Wayahe ngaji malah nggo tasbih yang subhanallah. Wayahe ngaji kok kudune nungokno gitu ya. Jadi ada waktunya lah, ada ono wayahe. Wayahe ngaji wayahe wiridan, wayahe yes ono wayahe dhewe-dhewe. Jangan wayahe ngaji malah nopo jenenge wiridan dhewe. Gurune lagi jelasno malah nggo tasbih subhanallah. Lapo gurune lagi jelasno kok malah wiridan. Nembe ngaji dikon wiridan sing akeh kok. Yo maksudnya ora pas ngaji le, maksudnya pas napa jenenge? Ya pas waktu yang kosong, ya waktu yang memang untuk wiridan gitu. Terus ndi mau? Wataku nulan ono sapa sira? Wataku nulan ono apa qiraah ya? Fi hadhil ibadati dalam ikilah pira-pira ibadah wa ghairi halan saliyani hadhil ibadat minal watakun sira bahasa maaf watakun lan ana sapa sira fi hadhil ibadat ing dalam ikilah pira-pira ibadah wa ghairi halan saliyani hadhil ibadat minal qurbati sang pira-pira parak Allah ana iku zakiran wong kang iling lillahi taala maring Gusti Allah taala bil makna la'am kelawan makna yang lebih umum. Wala taktasir lan aja ngringkes sapa sira ala nauin ing atase macem wahidin kang siji mina zikri saking zikir baliyam bagi balik sayukjo apa ayakuna yen to ana iku laka kedue sira mingkulin nauin saking saben-saben macem wiridun apa wirid. Jangan hanya satu wirid ya. Tapi ada macam-macam wirid yang diamalkan. Pagi baca wiridul latif ya. Kalau di sarang ya alhamdulillah ya. Di desa terutama Syekhina Abdurrauf. Kalau pagi wiridul latif, kalau sore habis asar hizib bahar. Kalau maghrib atau habis isya rotib haddad ya. Pagi wiridul latif, terus apa lagi itu ya, hizib nawawi, hizib sakron setelah setiap sholat itu. Faslun wa alaika bil muhafadhah alal azkar wal adiyah al waridah fi adbari sholawat. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala Muhammad.